Ishirahamwe ritekana Burundi Freedom twahisemwo gutera akamo kuvyo turiko turabona biba inyigisho za gisirikare ziriko ziraba mu bice bitandukanye vy'igihugu c'Uburundi. Aha icatumye tuvugira tuti reka dutere akamo nuko hari ibintu novuga tutamenyereye biriko vyibonekeza. Ubwa mbere nuko izo nyigisho ziriko zibera mu bibanza ibitegekanijwe. Murazi ko mu Burundi hariho ahahora habera inyigisho za gisirikare, ico ni kimwe. Ica kabiri naco izo nyigisho zihuriyeko nuko harimwo abatari abarundi bavuga ururimi rw'ikinyarwanda n'Ilingara, ndetse mbere baravugwamwo. Aho dufatira ku rorero twumva ku biriko ku nyigisho ziriko zibera Bukinanyana, n'izi nyigisho ziriko zibera mu Ruyigi. Ikindi ca gatatu, ku Barundi abantu bavuga urwaruka rurimwo ni urwaruka rwatowe baravye bava mu mugwi umwe w'ubwoko bumwe, umugwi umwe kandi w'umugambwe umwe, atari abaheze ku rugamba. Uca usanga ari imbonerakure za zindi zimwe bavuga ngo imbonerakure ziyemera. Ubwa kabiri, abigisha muri izo nyigisho nabo nyene batowe mu makambi baravye umugwi barimwo, cane cane kuba bayoboka umugambi uri ku butegetsi cane cane. Ivyo vyose rero bigatera amakenga amashirahamwe yacu abiri, tukagira tuti nyabuna nuko umushikiranganji ajejwe ivy'umutekano n'iterambere ry'amakomine yova mu gacerere agasigura akabwira abarundi n'amakungu ibiriko biraba, kuko aretse kubivuga ko n'ibihuha bizokwiragizwa, mugabo mu gihe yova mu gacerere akavuga, abarundi canke amakungu bomenya ivyo arivyo biriko biraba, umengo biriko biba mu kinyegero bije ahabona, kuko nk'abarundi bari begereye ubwo burere bafise ubwoba bwinshi. Ica kabiri dusaba n'amakungu abasanzwe bafasha Uburundi, murazi yuko izo nyigisho ziriko zivugwamwo abantu bashobora kuba bava muri ibi bihugu hasanzwe hari ibibazo vya politike mubona hagati y'Uburundi n'u Rwanda na Congo. Ico rero tukagira tuti n'akarere gasanzwe umutekano utifashe neza, rero amakungu yarakwiye gukurikirana kugira ngo izo nyigisho ntizize zisubiza inyuma, zize novuga zisubiza umutekano utari usanzwe umeze neza. Nivyo vyose umugambi wacu Umuseke twahisemo gutera akamo. Ntituzokwigera novuga ducika intege, n'ubu tuzobandanya kuko turiko dutohoza neza ivyo mu Cibitoke, mu Bukinanyana navyo.